Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Di saat Rasulullah tapeurati malam nyoe, mak dan ayah sekalian, peue teuma lom geuyue lé Rasulullah keu geutanyoe, mak, geuyue beuet. Geutanyoe lam keuluwarga peutimang syariat, lam rumoh tangga uroe nyoe, mak, peukong syariat. Syariat uroe nyoe ka jiotak-atik. Syariat uroe nyoe ka jigoyang gayée, mak. Maka lé geutanyoe uroe nyoe lam rumoh geutanyoe peukong syariat. Kiban cara deungon tapeukong syariat? Salah saboh hai mak, mari sama-sama mulai malam nyoe taprogram peulahé aneuëk nyang saleh. Nyoe kira-kira nyang trok keunoe nyoe jeuet meulahirkan mandum? Mantong jeuet meulahirkan mandum? Beres, ha? Beres, aman. Nyoe inoe binéh laôt taduek, peue han jeuet meulahirkan. Gizi rayeuk-rayeuk that inoe. Bieng, deung wat inoe dumpeue na. Bukah. Meusi tanyong lé ureuëng singoh, peue teuma judul dakwah beuklam. Neujaweueb mak, program peulahé aneuëk nyang saleh. Nyan judul dakwah. Nyoe barô tamulai dakwah. Poh dong kah? Nyoe barô mulai nyoe. Meunyoe tanyong lé ureuëng singoh, peue teuma judul dakwah beuklam, program peulahé aneuëk nyang saleh. Ka. Mak dan ayah sekalian, kiban cara Teungku? Langkah nyang pertama, untuk tapeulahé aneuëk nyang saleh, musyawarah phon deungon suami. Musyawarah deungon lakoe, peugah bak lakoe. Bang, peue? Neukalon bang, aneuëk dara geutanyoe ka rayeuk jih bang, lagée aneuëk ara katée bang. Neu ijak malam, malam singoh barô iwoe. Ijak beungoh singoh beungoh lam barô iwoe. Lôn bang malée ku bang. Lôn bang hawa ku bang. Beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Kareuna geupeugah lé gurée-gurée, meunyoe lahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyan singoh hai bang nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Aneuëk nyang saleh nyan bang hai bang na tajok u dayah, ibeuet, iseumeubeuet, dan imeudoa geutanyoe singoh watée ka hana lé bang. Man kiban cara man? Bang. Bék lé bang neumeu'en judi bang, bék lé bang neumeu'en sabu-sabu bang, ka jeuet neupiôh bang, sama-sama tataubat bang, lakée amphon bak Allah Taala. Kiban cara taubat? Nyan teuingat lakoe. Bang, nyang phon lé geutanyoe bang manoe taubat. Nyang keu kiban manoe taubat? Manoe taubat cok ié plée. Niet lôn manoe taubat kareuna Allah Taala. Óh lheueh tamanoe taubat, seumayang taubat dua rakaat. Kiban Teungku seumayang taubat? Saban lagée biasa. Watée neuteukeubit takbiratul ihram, nyan hinan pasang niet, lôn seumayang taubat dua rakaat kareuna Allah Taala. Óh lheueh nyan nyang beda sagai watée bak sujud. Watée trok bak sujud idéh, óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, barô tatamah wirid. Mak, beurôh inan baca. Ladôm ureuëng baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bék a'la. Alif ipoh ain ateueh baréh. Nyan ain nyan huruf halak, huruf rukuk geukheun. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ngon rukuk, kon ngon idong. Alhamdulillahi rabbil alamin. A, inoe. Bék ngon idong. Alif ipoh ain ateueh baréh. A. Óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Tatamah doa hinan. Peue teuma tatamah Teungku? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le tabaca dalam sigoe sujud 25 goe mak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 25 goe dalam sigoe sujud. Dua rakaat taseumayang, jumlah jih peuet goe sujud. Jumlah tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 100 goe baca mak. Ka lheueh atra nyan, bandua ngon lakoe, ka lheueh tamanoe tobat, ka lheueh taseumayang tobat, tujuan beulahé aneuëk nyang saleh. Pat na peungajian taikot, pat na beuet taikot, suami geujak beuet, lakoe geujak beuet, geumeulakée bak Allah beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Óh lheueh nyan mak, langkah nyang keudua, sah lom bak punyueng lakoe. Pajan tasah? Watée éh. Peugah bak lakoe, "Abang, peue?" "Lôn hawa ku." "Hawa peue?" "Hawa ku." "Nyang keu hawa peue?" "Lôn hawa ku bang kon droeneuh teuimum sigoe-goe." Putra kapeugah. Neukalon, teutangai sampéng rumoh geutanyoe awaknyan lheueh manoe beungoh dua. Sabe-sabe jamaah dua, lakoe teuimum, peurumoh jeuet keu makmum. Ilôn hawa ku lagée nyan, ka meukawen ngon jih. Idon bang hana tu'oh teuimum, bék jak peugah nyan, lôn jak beuet na kuak beuet 3 buleuen, 3 buleuen jak beuet. Óh iwoe gampông brat abu jih ngon abu biet-biet. Ma meunyoe na neujak beuet peugah ma meuimum traweh hana geupeudong. Hai, imum traweh nyan kan saboh ukuran, bék jak tolong. Jak éh keudeh kutampa keuneuk jak éh. Kamoe agam. Droeneuh asai ka beungéh ka lé lakée teumampa. Man sabe-sabe ka bandeng lôn ngon lakoe gob. Lôn göt kupeugah, kupeugah kupakat teuimum. Meunyoe han jeuet ka han jeuet peue beungéh-beungéh. Bék lé ka ulok-ulok kusoe undok. Icah ureueng inong, geupike ureueng inong hana jurus. Putra neupeugah, "Nak soh lôn." Soh, soh. Ureueng inong kok jai jurus. Meunyoe beungéh ureueng agam. Suap, suap, suap. Suap geudong meusi. Ha. Nyan hana lé ureueng agam. Kok jai jurus ureueng agam, ureueng inong nyan. Beudôh ureueng inong ka geujak éh, lakoe geuduek, sab geuduek lakoe. Rukok bak babah. Geuseumike lakoe. Nyoe meunyoe hana kudong imum, lusa nyoe lom ipeugah. Ibang suboh geujak peugoe teuk peurumoh geuh. Ibang suboh geujak yok-yok peurumoh geuh. Oi! Oi, beudôh! Geubot ureueng inong. Peue? Imum. Hah? Imum. Kok seunang peurumoh memang nyan geupeureulée geuleumpat dari teumpat éh, rhot jakrong plueng bak mon keudeh geuh nyan. Trok bak mon geusikat igoe-igoe, geuboh sabon-sabon sidroe geuh nyan. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, sidroe geuh, kok bangga geuh. Lakoe ka siap. Peurumoh watée geujak-geujak bacut-bacut. Muka meukeureu'op, geulakée soh beuklam sabab. Meunoe hai muka ureueng inong watée geujak. Geu-eu lé lakoe. Bék meukeureu'op. Hana. Até kok seunang padahai. Man teuingat geuboh soh beuklam teuka. Jak aju, dong beugét, abéh watée suboh eunteuk. Geudong peurumoh ilikot. Geungieng ilikot. Dong beugét ah, bék peugah-peugah haba ilikot. Ngon soe geupeugah haba, sidroe ilikot. Teukeubi lé lakoe. Allahu Akbar. Yeh ilikot, mak kelu halus. Hai ureueng inong ka leumbut. Allah Akbar. Hai su ureueng inong, pane mungken su ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Beres su lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peurumoh likot latée geucik. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Rupanya nyang dang imum awak lôn sukot. Waladdallin. Yeh likot. Amin. Dua-dua likot. lheueh geuseumayang dua geuh mak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gisa keue lakoe. Pulang. Bang. Peue? Geupeugah lé Teungku Yusri beuklam watée geudakwah. Lé that peue geupeugah Teungku Yusri nyan, peue geupeugah? Peugah geutanyoe geuyue wirid. Peue teuma wirid? Wirid doa Nabi Ibrahim. Nyang kheueh kiban. Nyan meunyoe geutanyong kiban neupeurunoe ma. Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geulakée bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Maka mak lé geutanyoe tawirid deungon suami. Rabbi habli minas salihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Wirid. Ubak ilée mak, lam kawan na nyang deungoe. Na, na lam kawan. Meuseuna kalon keunoe, nyoe jaroe uneuen. Nyoe hinoe geusuek. Sira wirid. Rabbi habli minas salihin. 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 Teukeudi hana konek, péh sigoe. Rabbi habli minas salihin. Bék teuga péh, rhot. Ka. Óh lheueh nyan mak dan ayah sekalian geutanyong lom lé lakoe, ka abéh? Bang, peue? Doa, hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri doa na meucé basa Arab, adak basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Bak jaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungéh watée meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe trieng gadeng nyoe buet lôn, ya Allah. Nyang reulah awak peuduek buet lôn, ya Allah. Memang aneuk muda trieng gadeng ka reulah, ya Allah. Aneuk lôn bék reulah, ya Allah. Aneuk gob jeuet reulah. Amin. Yeh likot. Watée suboh keuadaan cukôp leupie. Peurumoh teungeut-teungeut jaga idéh likot. Kalon lakoe. Teungeut-teungeut jaga peurumoh, jaroe bapi-api. Beungéh lakoe kapén. Doa lom lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Bri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Amin. Likot. Meuramah. Ka lheueh geumeudoa sigala macam mak. Bandua ngon suami, geubeudôh suami jak mita raseuki. Sira geujak lé suami, "Rabbi habli minas salihin." I peurumoh, i rumoh sira geumagun, "Rabbi habli minas salihin." Sira geusampoe brôh, "Rabbi habli minas salihin." Lakoe geuwoe u rumoh, "Rabbi habli minas salihin." Geutulak pintoe, "Rabbi habli minas salihin." Geutajoe bak peurumoh, bak pruet peurumoh geumat, "Rabbi habli minas salihin." Hawa beulahé aneuk nyang saleh. Rupanya hai mak, hana treb, ka teudong. Ya kamoe keu idéh teudong, hana peue, iduek. Kana. Watée kana hana treb mak. Rupanya geubri lé Allah hana treb ka lahé. Nyan watée ka lahé aneuëk nyang teuprogram beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Kiban cara Teungku tapeugah, watée lahé mak peue na seumanoe. Ikheun lé dokto. Hanjeuet seumanoe Teungku, bagah keunong peunyakét. Lôn mak watée lahé aneuëk phon. Watée lahé aneuëk phon. Lôn dakwah di Indrapuri. Aceh Rayeuk. Barô lheueh meukhanduri ngon panitia, itamong SMS dari adék, adék droe lôn. Watée nyan kan HP titing. Imeusu HP nyan. Tirinit, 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 trin, tirinit, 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 trin. Imeusu. Palon SMS. Ikheun lé adék, "Bang, sang kakak malam nyoe meulahirkan." Lôn mak hana mangat peurasaan, sabab lôn mantong nanggroe. Óh lheueh nyan ilôn peurumoh nyoe meulahirkan phon. Lôn hawa ku watée phon keuneuk peuéh lam leumong watée meulahirkan. Bék watée seuhat mantong lam leumong, watée sakét lam leumong cit. Teunyata lôn mantong di Indrapuri, mak. Poh 12 lheueh dakwah, peudeh moto woe keudeh u Lhoksukon, mak, bak gampông, bak rumoh mertua. Hai kana meunoe, mak, ureuëng inong lôn aneuëk dara saboh. Hai watée meulahirkan kan keudeh geupuwoe, hana masalah. Penting watée urusan tanyoe keunoe, urusan nyan keudeh. Hana Meudaléh hana dawa-dawa ilôn. Puwoe di rumoh mak tuan. Troh keudeh lôn rumoh mak tuan hai mak, 4.30, rupanya gohlom meulahirkan. Nyang sibok bidan. Na bidan sidroe keuluwarga mak tuan lôn. Meunyoe hinoe geukheun ureuëng Paya Bakong, Paya Bakong nyan mak di ateueh Matang Kuli keudeh. Ijih ma i Aceh, yah i Aceh, basa Aceh meukeulidô sabab ka ipakèk bajèe putéh. Meutuléh inoe bak bajèe putéh, lieh ma keu Linmas meutuléh. Harôh basa Aceh. Bang kuwoe lôn ikheun, "I Teungku ka kuwoe." Nyan ma kuturi, yah kuturi, lam peue nyang lahé. Man keuluwarga mak tuan, hana that jeuet ko, hana that jeuet kupeugah haba. "I Teungku ka kuwoe." "Teungku payah mé ulok." "Lok peue?" "Lok seumawé." "Pakon?" "Ka bunoe ka hana laén-laén." Keu latée kulét ma. Sabab taturi jih. Peugah lôn ka duek that, nyoe ulée ko hana paih hék, bèk lé that ka peugah haba, ka duek that. Ka duek lom. Kakak ka bunoe ka sakét. Hai, ka cok ié dua neuk grah ku. Ka jieb ié lom. Ipike keuneuk jieb. Lôn cok ié saboh glah hai mak, ié putéh hai Teungku, nyoe jeuet keu iéleumé. Watée lôn di dayah Darul Huda Lueng Angén atau di Lhok Nibong bak teumpat Allahummaghfirlahu Abu Lhok Nibong. Geuwasiet lé gurée lôn. Apabila singoh peurumoh droeneuh ingin melahirkan, baca lam ié putéh nyoe beutroh 100 goe bismillahirrahmanirrahim, pruh lam ié. Óh lheueh neupruh lam ié, cok ié nyan peujieb keu ureueng inong, óh lheueh nyan nyang leubeh nyan geusuek ban saboh badan. Nyan meugeudok lam darah ku ijak. Yakin. Lheueh cok ié putéh nyan lheueh lôn peulaku lagée nyan, mak, lôn jok bak mak tuan, "Mak, neupeujieb ié nyoe dua neuk." Geupeujieb ié nyan dua neuk, laén geusuek ban saboh badan. Ilôn kutamong lam kama manoe. Rupanya mak hana treb lôn tamong lam kama manoe, watée kuteubiet ka lahé aneuk miet hana meusu pih. Bloh su. Nyang sibok bidan bunoe, "Teungku, ka lahé." Kupeugah, "Ka, ka, ka, aman, duek, duek, duek keudeh." Ih, hana seunang. Ka duek keudeh. Ilôn kan nyan mak peurake ku bahasa harôh. Lagée saboh malam mak kuwoe Banda Aceh, kuduek i grong-grong bak teumpat ipiôh-piôh moto putéh nyan puah. Puah Hiace. Ha, moto-moto nyan na. Teungoh kuduek poh 2.30 malam, teungoh kusantai, kupiep rukok, kuwoe Banda Aceh. Hana that ramé watée nyan. Sungue nan. Santai kupiep rukok. Idang buseukolah saboh. Idang peureté mahasiswi ngon ibu-ibu dosen. Sibok bak keudè. Bang, neubisa meusa saboh." Kuteumike putra ilakée sineuk nyan. "Bang, samsa saboh." Rupa jih mak ilakée canca. Rumoh di ateueh peuduek beuseugeudeh. Harôh. "Bang, neubisa meusa saboh." Tingak ku adak meuke meukat malam nyan, pasti kuseuôt. "Jeuet nyan pat samsa hai asai," lagée. Harôh basa Aceh. Nyoe meunan cit. Kukheun ilôn bak mak, "Mak, neuseumanoe siat." Pakon tayue seumanoe? Kareuna mak watée lahé geutanyoe meudarah. Óh lheueh nyan bée hanyi. Lahé Nabi hana meudarah, óh lheueh nyan bée wangi. Lahé geutanyoe meudarah, kheun mak, "Mak, neuseumanoe bacut siat." Ikheun lé jih, "Hanjeuet." Pakon? Ipeugah dokto hanjeuet keuneuk, meunyoe seumanoe bagaih keuneuk peunyakét. Hai, aneuk lôn nyan. Buet lôn. Jih ka idong ngieng, klek-klek mata dulu. Buet lôn nyan. Kuteupeu si. Meunyoe aneuk lôn uroe nyoe hanjeuet seumanoe, nyang keu kah kuseumanoe. Ateueh dua tamanoe. Ya, watée kulakée manoe dua aku. Nyan barô ka ikheun, hana peue seumanoe jih bacut, ka jeuet bacut. Ka lheueh seumanoe. Itu langkah yang pertama. Aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, beuna seumanoe. Langkah nyang keudua kiban, Teungku? Yue azan, ho rot azan, rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Bak soe tayue azan? Bak ayah hai. Ayah. Ayah watée deungoe azan beungéh. Teungoh ipéh ék nam beureukat meuseue. Ék nam. Geubang i meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siat-at azan. Beungéh keu ureuëng bang. Paih lahé aneuk. Kheun lé mak tuan, "Ho abang, azan siat." "Peue, Mak?" "Azan siat ka lahé." "Bak abu nda." Sut lé abu. "Hai. Ikah aneuk phon, azan." Kadang geucucoe phon siat, "Bèk lé that peue kapeugah, azan." Abu saban di. Poh 12 buka puasa dua saban. Sama-sama paléh dua cukup. Azan laju. Ikheun lé mak tuan, "Nyoe cuk bang azan laju, sinyak, sinyak phon, azan." Itarék aneuk miet, "Mé keunoe." Ya azan laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureh jih azan. Di mak tuan geucutiet pha lakoe geuh. Nyan ni. Nyang beureh jih hana tem naseb jeulama. Neu-eu watée musoh ibeudôh ulée kok teuh. Abu geudong keudroe. Tamah lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Teumpang keu ié ngon abu, ma keuh. Meutom tadeungoe dan asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar, keu bak kah kudeungoe. Mangkiban cara man abu, ata ka kukheun, ata ka kakheun, ka pabéh yue keudeh. Azan hareup punyueng uneuen, kamat hareup punyueng wie. Óh lheueh nyan kiban lom Teungku, cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Bak keumiet bak kamoe ideh ayôn, miet hinoe peue ikheun? Kamoe ideh ayôn, hinoe peue ikheun? Ayôn. Cok aneuk miet pasoe lam ayôn. Watée pasoe lam ayôn hai mak, nyan hinan geuyue meuseulaweuet. Yeh bunoe salah saboh keuleubehan seulaweuet, ureuëng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Peue cita-cita geutanyoe, aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh atau aneuk nyang saleh, salehah, mat bak ayôn. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wa daraji. Atfatan ya jiyaratal alami. Ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Poh 3 malam geuwoe lakoe, tutup pintoe. Biasa meunyoe lakoe poh 3 malam geuwoe, mak nyan saleuem kon lagak geubi. Daripada keunong teunak. Mi gureng saboh bak jaroe geuh. Sabab biasa ureueng inong meunyoe keunan peuen ka seungab. Paneuk teungku, i rumoh. Ai biasa meunoe teungku, tawoe dakwah poh 4 malam, tawoe dakwah teungoh 3 malam. Meunyoe teungoh 5 oke lah, kana watèe suboh. Nyoe poh 3 teungoh watèe teungoh. Ilôn biasa meunyoe kuwoe dakwah kira-kira nyoe troh u rumoh eunteuk poh 4, nyan inan kupiôh bak apa na. Apa leh? Ikut kok. Kubloe sate. Sabab watèe tapeugoe sayang tu. Troh u rumoh, tutup pintoe. Nyoe sate kan meunoe kumat. Tutup pintoe. Assalamualaikum. Salam itu. Rab ibuka pintoe. Kubeuet sate bacut meunan. Kan ipot bèe asap nyan. Ikheun, "Eh, kok bangga nu. Nyan latèe kuma keu kubuang peuen." Nah. Buka. Nyoe meunan cit. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Paih neubuka pintoe lé ureueng droeneuh. Droeneuh teungoh neupeungab aneuk miet. Dari poh 1 sampai poh 3 aneuk miet iklik sabe. Lakoe barô geuwoe. Ban neubuka pintoe. Inoe ah, barô dua. Kabunoe ka sinyak iklik aneuk miet. Bu hanjeuet kubacut, ié hanjeuet kujép. Uroe nyan watèe taprogram dua. Nyoe watèe hék sidroe lagèe. Dari beuglam ka iklik sampai poh 3 aneuk miet, hana kabantu sidroe. Kheun lakoe. Buka. Seungab, seungab, seungab. Geupike lé teutangga kah teungoh kucikak, iem. Nyoe pajoh bubu, ié jép. Man sinyak urusan lôn. Man doh, kudoh. Pajoh bu. Ié jép. Geujak ureueng inong, barô geulangkah. Ah, iklik aneuk miet lah. Ayôn bak jaroe ureueng agam, ureueng agam na jurôh droe geuh. Geuyok-yok phon ayôn. Ah, cah! Aneuk miet layôn teukeujot di. Teukeujot. Keujot badan. Geukheun lé peurumoh, "Bèk meunan, teukeujot sinyak. Ikah pajoh bubu ié-ié jép." Iklik lom. Geumat bak ayôn. Gata hai aneuk, bungong ban lahé, beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibijéh mata, aneuk boh até sibijéh mata. Peurumoh tahe bak geudoe. Bang. Peue? Nyan droeneuh. Oh. Bang. Peue? Na grah neuh. Grah. Neujép ié. Kujép. Akhé geubeudôh lakoe geujép ié. Geukheun lé peurumoh geuh, "Bang." Peue? "Neukheun laju sinyak karab teungeut." Teunang, ikah bubu pajoh ié-ié jép. Meulai jom lakoe. Bak saboh jamoe, hai aneuk poma meulet-let, bak saboh pijet, hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratem-ratem, sinyak beujipet lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga ban tem-tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni jok até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até si bijéh mata, aneuk boh até si bijéh mata. Bèk hah bah. Nyan mah, rupanya bandua teungeut. Peurumoh teungeut, aneuk teungeut. Na lakoe droe lagèe nyan. Hei, bro. Na lakoe droe lagèe nyan. Pat takub. Ka keuhai mak geumeuseulaweuet. Rayeuk aneuk nyan singoh mak umu 6 thon ho tamé, umu 6 thon beungoh bak sikula, malam tamé bak dayah, seupôt bak dayah. Beungoh ijak sikula, iwoe sikula bak dayah, malam bak dayah, singoh ijak sikula lom keupeue? Nak geutanom peundidikan agama dalam tuboh-tuboh aneuk geudeh. Tamat SD, aneuk nyang teuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, peugah bak aneuk, "Aneuk, barô jih kumeudoa ngon abu keuh. Kumeudoa aneuk beuna aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Aneuk ka lahé ka hana meutuwah, pajan aneuk ka jak u dayah, lôn hawa ku aneuk. Galak ku kah aneuk ka duek lam dayah, ka beuet, ka seumeubeuet lagèe aneuk gob aneuk meutuwah. Lôn hawa ku lagèe." Mak, adék jak SMP lé. Abéh SMP adék jak u dayah. Abéh SMP tanyong lom, "Aneuk, pajan ka jak u dayah?" "Mamak, lusa lôn jak u dayah. Tapi deungon syarat, hai mamak, tapi lôn han kutem jak dayah nyang toe." "Ho aneuk keuneuk jak?" "Lôn mak Labuhan Haji kujak, u Madinah jeuet kajak. Nyang peunteng kah aneuk lam dayah." Aneuk nyan ka lumpah u dayah. Aneuk nyang geuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ka ijak u dayah mak. Sithon hana iwoe-woe. 2 thon. 3 thon hana iwoe-woe. Igat nyan dua gi rumoh, kok co dua gi. Ya inong jih ka lheueh geupeukawen. Aneuk nyoe i dayah, igat nyan dua gi rumoh. Lakom nyan teungoh geu-eu dipi, geujak peurumoh geujak mayang. Geumayang göt. Galak malaikat watèe geumayang. Geujak bak lakoe geuh. "Eh, sabe. Rabbi habli minas salihin ka leupah Labuhan Haji." Ya, aneuk ka leupah u dayah. Dua gi rumoh kosong. Di peurumoh oh noe geusok rok. Peue masalah man? Ya kan? Peurumoh droe keu lakoe droe, meuhana pih jeuet. Eh, dua. Bang. Po. Na deuk? Deuk. Bunoe aneuk ku baju bu. Nyoe ka deuk lom. Kutagun Indomie pakai bak manok jeuet. Tik nyan ya itu oh laén hana jeuet. Indomie pakai bak manok. Gatai subhanallah watèe tagarô. Lagèe kamoe i dayah jameun. I kamoe mak jameun i dayah. Indomie pakai bak manok. Meujan-jan bak manok siga sira ngon bu ju meunan tiek bak manok ju keunah lam bu. Meukeujeuet barokah i dayah mak kamoe meukurab. Lôn barokah meukurab, nyoe full kurab. Barokah watèe jak meunoe pih jak ah. Tajak meunoe hanjeuet meupleue. Sabab rot noe full, rot noe full. Rot noe siat hana peugah lé. Nyan i dayah. Nyang keujeuet awak jak i dayah meunyo hana meukurab nyan kon awak dayah. Meukurab kamoe, tanyong lom bak ngon tajak meunoe. Ikah hana puléh-puléh, hana, meusaboh hana puléh gohlom. Kurab, Indomie, Indomie keunan. Tapi ngon kurab nyan uroe nyoe bahagia. Hei, bro. Ngon gara-gara kurab nyan uroe nyoe ipeumulia, gara-gara kurab lam dayah. Geuh nyan meunan cit. Kutabu indum jipakèk manok bang jeuet. Jeuet. Beudôh peurumoh keu magun, dua lagi rumoh. Lakoe EDP keudroe, dan leuho. Aneuk dayah. Rabbi habli. Watèe ka masak keu lé peurumoh, "Bang, makan yuk." "Eh, ka siap." "Udah, kan untuk abang, yuk, makan yuk." Kok syok tuan. Malaikat hana geuwèh-wèh, "Syurga, syurga, syurga." Hah? Geubeudôh lakoe geubuka tutôp hidangan, rap geubuka. Ban geu-eu meunu mak ijo mandum lam pingan. Geutanyong lé lakoe, "Dek, apa? Ini apa ini?" "Yang mana?" "Itu." "Yang mana?" "Itu." "Oh. Nyan ôn keurundong." "Yeh. Ôn keurundong gata gun." "Hai bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju." Ya rot deh, nyang keureumeue. Ih, keureumeue kabi, laén pih hana, mamoh ju. Ôn keurundong abéh, keureumeue abéh, pakon abéh, ka na droeneuh di sampéng mak. Lakoe teungoh meukhanduri mak droeneuh dang di sampéng neugeusuek bak rueng kamoe, kamoe pajoh khauri. Nyan ôn keurundong hana thèe abéh nyan. Keureumeue padahai makanan awak nyoe, tapi makanan kamoe nyan. Hana meuthèe abéh keureumeue pakon peurumoh geugeusuek bak rueng kamoe. Makan banyak, Bang, ya. Habisin semua, ya. Iya. Itu ôn keurundong, ya. Geugeusuek lé. Malaikat hana buet laén, syurga, syurga, syurga. Malaikat. Hana buet laén, ha. Malaikat. Geugeusuek. Teungoh-teungoh geugeusuek, geukheun lé peurumoh, "Bang! Ii, bang, glum bak rueng, bang, glum! Bang, teungoh dang lam uroe beuh, adék boh minyeuk solar beuh dang lam uroe teungoh beuh." Kan mantap peurumoh lagèe. Ya kan? Bahagia rumoh tangga, aneuk ipak labuhan haji. Aneuk ipak ka 8 thon ka ibeuet, ka iseumeubeuet, nyang geurakot, nyang geuharab beureukan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, uroe nyoe ka troh. Aneuk labuhan haji ka ibeuet, hana rugoe geuwirit, "Rabbi habli minas salihin." Itanyoe nyang na tinggai gampông ho tajak, itanyoe lakoe beuna tabeuet, peurumoh beuna beuet, aneuk ipak labuhan haji beuet. Nyang keujeuet mak bèk yo-yo jok aneuk u dayah, bèk yo neumak. Ureueng uroe nyoe jak u dayah mak. Raseuki geutanggong lé Allah Taala, bèk yo neuh. Bèk ipeue lé gob nyan jameun nyan. Peugah bèk kajok aneuk u dayah hana masa depan. Eh, asai. Lôn mak kujak sikula tamat SD, uroe nyoe lôn mak nan doh, i gob ilakèe mutang péng bak lôn, "Oi, bro!" Ikèe SD kujak sikula jameun, hana péng yah ngon sampoe SMP. Ngon nyang S2, itelepon. "Eh, gurèe, pat neuh?" "Peue péng, oh?" Lagèe nyan teupeue keudeh, teupeue. Asai ka peureulèe keu kèe, ka telepon. Sip péng lagèe. Neukirém péng 10 juta, mutang. Kirém beureuk keunoe. Meunyoe lawét nyoe, ulak péng. Nyoe mak, nyoe mak malam nyoe doa peuraya that. Lôn mak malam nyoe lheueh dakwah ateueh. Lôn jak bacut-bacut keudeh u Banda Aceh, karena malam teungoh Banda Aceh peugah haba di Montasik, Banda Aceh. Beuklam di Kandang Lhokseumawe, Ujong Blang Lhokseumawe. Bunoe geutelepon lé gurèe geutanyoe Teungku Syukrullah, geupeugah, "Walid, eunteuk tameurumpok siat bak masjid tepi raya, gèt lôn peugah." Karena geuteupeue lôn inoe. Buka. Nyan aku peugah bunoe. Bèk yo-yo jok aneuk u dayah, ladôm itanyoe piléh-piléh aneuk jok u dayah, ladôm ban lahé aneuk miet, tam lahé aneuk miet. Agam lahé. Nyoe ho tamè. Keu peulisi. Hana masalah peulisi, peulisi tanyoe nyang bantu-bantu agama hana upu. Peulisi nyang ya keu Allah Taala, peulisi nyang patéh syariat, tidak masalah, peulisi penting. Lahé keudua. Aneuk inong. Nyoe keu bidan. Hana masalah bidan ka ureueng bantu ureueng. Kana bidan watée ureuëng sakét, kana ikheun lé bidan, "Sikit lagi, sikit lagi." Lahé nyang keulhée, juleng bacut. Meunyoe bahasa kamoe deh sarok. Nyan ho tamé, u dayah. Nyang juleng-juleng jok kawak kée u dayah. Geupike gobnyan nyang na manfaat polisi nyan tok. Nyang na manfaat bidan nyan tok, han geuteupeue nyang juleng nyan nyang beulah jasa teungoh hana geuteupeue. I juleng nyan pih bak ijak-jak rayeuk keudroe. Iya meu'en keudeh meulaboh, roh ibeuet laboh hana jih, 8 thon, 10 thon, 20 thon ka laboh hana jih juleng nyan ideh. Ka geularan deh Teungku Juleng. Geuwoe keunoe ubé na neuheun geubloe mandum geudoe mandum. Geupeudong dayah ubé raya. Malam meuribée awak beuet, meuribée awak meuranto keunoe dari Labuhan Haji jak. Seupôt geupeubeuet aneuk miet. Aneuk inong rot deh saboh ré, aneuk agam rot noe saboh ré. Aneuk miet meusidroe han jipeugah haba, Teungku Juleng geuduek bak teungoh, sab geuduek. Aneuk miet han jipeugah haba, watée peugah haba kheun bak ngon, bék ka peugah haba, ka eu mata Teungku ho. Nyan peue keuleubihan, peue keukurangan nyan? Keuleubihan geubri lé Allah. Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watée maté ma geuh. Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watée maté yah geuh Teungku Juleng dai mum. Aneuk miet, aneuk murit geulikot, im doa keu ureuëng chik geuh. Geumé ureuëng chik bak kubu Teungku Juleng hana geuwoe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah dosa ureuëng chik lôn ya Allah. Ureuëng chik lôn ka lheueh peulahé lôn beureukan ya Allah, nyawöng taruhan antara udeb ngon maté ya Allah." Geupeuamphon dosa, wab doa Teungku Ju, aneuk nyang saleh. Mak dan ayah sekalian, nyoe nyang geuyue lé Rasulullah. Peue teuma geuyue lé Nabi, beuet. Lakoe beuna beuet, peurumoh beuna beuet, aneuk beuna beuet, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia lam donya, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya dan akhi. Supo peurintah, peurintah Rasulullah nyang taperingati malam nyoe. Ka, bunoe lahé Nabi geutanyoe, jinoe wafeuet Nabi, ka abéh dakwah. Hai geumeusule nyoe. Untông paih thon, thon beureh nyoe. Dari droe pih watée ka dakwah hana rencana mita paké ureuëng droe hana. Bukah. Bunoe lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Lahé Nabi peue uroe? Uroe Senin. Oke. Sekarang wafat Nabi nak, neuk. Wafeuet Nabi. Wafeuet Nabi di nanggroe Madinah. Peue uroe? Peue uroe? Uroe Senin. Watée peue? Peue watée Maghrib, peue watée Isya, peue watée Suboh? Oke? Bro, bro, bro. Nyan peue nyan? Wafeuet Nabi. Uroe Senin, peue watée Maghrib, peue watée Isya, peue watée Suboh? Ada ulama yang menyatakan waktu duhur. Ada ulama yang menyatakan waktu duha. Ada ulama yang menyatakan habis waktu duha, masuk waktu duhur. Peue uroe? Uroe, pertanyaan yang kedua, sigohlom wafeuet Nabi na sakét. Nabi 15 uroe, peue sakét? Peue sakét? Pane sakét mah? Peue sakét? Hah? Sakét demam biasa atau su'um biasa. Padum uroe sakét? 15 uroe sakét, baru Nabi Wafeuet nyang keujeuet mak kalon, lakoe padum uroe ka sakét rumoh. Hati-hati nyan. Dan bèk na meudoa kon-kon mak keu lakoe, lakoe cukôp hék mita. Nyang keujeuet dara-dara uroe nyoe nyang ka jeuet keu P3K. Peue P3K keuh? Putra keuh? Peugawée, ha? Ladôm baroe jih pilék pineung ngon lakoe, i lakoe pih asai ka beungoh geujak intat mantong honor. Ngon Honda i Joni keunoe. Geujak intat bak sikula keudeh, di saat ibu ka geuangkat keu peugawée, ka pasah lakoe. Alasan leumoh ata nyan, peue leumoh mai. Aneuk sikureueng ka. Sabab uroe nyoe kan teungoh viral, teungoh viral, peue teuma viral. Seorang suami menceraikan si istri gara-gara lewat P3. Ilong uroe nyoe kupeugah cukôp le ureueng inong nyang pasah lakoe. Di sinong nyan pih gara-gara ipasah lé lakoe, uroe nyoe kan ka trok bak istana presiden. Ya kan? Ka ibi péng uroe nyoe lé ureueng nyoe ka raih he bak istana presiden. Gara-gara soe? Gara-gara lakoe item cre. Na peureulèe terima kasih keu lakoe jih. Meunyo hana icre lakoe na lagèe nyan jih. Nyang keujeuet sesuatu ada hikmah. Na hikmahnya watèe geubri lé Allah Taala mandum-mandum ada. Hai mak, bèk beungèh-beungèh keu lakoe, bèk dhôt-dhôt lakoe. Seandai jih lakoe nyan na imeukat hinoe teuringadeng mudah tamike. Meuseu asai ka uroe peukan lakoe gantung-gantung hinan, nyan mudah tamike. Ta-eu ju nyang itam nyoe, nyang itam nyoe padum saboh tadi nyoe. Nyan pasti nyang itam geubloe, han geubloe nyang putéh. Tu'oh keudroe geuh. Keujeuet mak dan sekalian, uroe nyoe lakoe peutimang beugöt. Nyoe nyang geuyue lé Rasulullah, momen dakwah malam nyoe putra. Até beugöt. Até beugöt. Karena Nabi watèe geupeutreun lé Allah Taala keunoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Nabi jirudah babah lé Yahudi, na beungèh Nabi? Hana. Lhèe goe rudah babah, keupeuet goe hana meusoe lé rudah, geujak saweue Rasulullah, soe rudah babah? Hana lé. Ho, ka sakét, geujak eu lé Rasulullah. Ka hana geujak kheun lé Nabi, kasian deh lôn, hana. Meunyoe roh geutanyoe, meunyoe roh geutanyoe, barô ikheun lé geutanyoe mak boh langgoe bèk ék tikoh meuseu. Nyan tajak bak ureueng sakét, tasah bak punyueng, tapike keuluwarga geupeuratéb. Keumah keuh. Cit kah baroe jih nyang kheun keu lôn, boh langgoe lôn ubé ék tikoh kah kheun. Nyoe keumah keuh. Geupike lé keuluwarga ada peuratéb. Tapi Rasulullah tidak mendidik demikian. Ka meunan nyang geuyue lé Nabi. Putra nyang geuyue Nabi, até beugöt. Ngon peue tapeugöt até bunoe, ngon peue tapeuleumoh até bunoe, salah saboh memperbanyak selawat untuk tapeuleumoh. Watèe até ka leumoh, mudah menerima apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian putra selanjut jih, Nabi watèe geuwafeuet, geutanyoe geuyue beuet, peurintah Nabi geuyue beuet. Geutanyoe awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyan tauhid. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na. Awai hana. Watèe ka na, soe nyang peuna? Tuhan. Óh lheueh nyan ka hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyang peumaté Tuhan. Ka meunan. Al-alam mutaghayyir, kheun alam nyoe mubah. Uroe nyoe meunoe singoh meudeh, uroe nyoe han saban lagèe singoh. Geutanyoe awai ubeuet, neuk, neuk, kontak neuk, sayang, sayang, bro, bro, kontak neuk. Bro, kontak, kontak, sayang, sayang, kontak. Yo ku, yo ku. Ha, buka, buka, beuh. Duek beugöt, sayang, sayang, meutuwah, meutuwah. Neuk, neuk. Halimah, Halimah, duek beugöt, neuk. Neuk, neuk, neuk. Neuk, oi, kontak, sayang, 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 sayang. Kontak, kontak, kontak. Duek beugöt, beuh. Bèk deuek-deuek, bèk deuek-deuek, bèk deuek-deuek. Roh ubeuet geutanyoe parah lom, keudeh lom. Buka. Ha. Maka mak keusimpulan dakwah lôn malam nyoe, nyang peurtama peue? Até beugöt. Bèk rugoe tapeuduek dakwah, bèk na lé deundam. Nyang ka u likot ka lheueh. Oke? Deundam nyan hana seuleusai masalah. Dan ureueng nyang deundam maté hana seulamat iman. Geukheun lé Imam Ghazali dalam kitabnya, sibarangkasoe nyang até nyoe hana göt, salah saboh deundam meundeundam, maté hana seulamat iman. Hana seulamat iman, hana rhueng-rhueng dalam nuraka. Óh na keuh mantong, neubeuet jaroe mak, tabaca doa. Ka abéh. Mak, bèk lé, bèk lé. Nyoe mak ku, hom, nyoe kan, nyoe momen nyoe, nyoe kukeubah dalam memori lôn. Nyoe kan simpang Trienggadeng. Pajan-pajan mak neulangkah u Lhoksukon, rumoh lôn mak, meunyoe dari hinoe lewat Simpang Mulieng, nan gampông lôn Simpang Dama, rumoh lôn binéh jalan mak lagèe. Na dayah ureueng syiek inan bacut, nan komplek dayah Bustanul Arifin. Teumpat lôn hana jiôh ngon kantô Bupati Aceh Utara di Simpang Landeh. Meunyoe ka troh bak kantô Bupati Aceh Utara, beurati Teungku Yusri ka tinggai likôt. Na tinggai 2 kilo. Simpang Dama nyan bingkolan patah. Meunyoe moto seuréng ipiôh inan, lam lueng. Ya, lam lueng. Nyang keujeuet aneuk muda Simpang Dama ka igelar bingkolan nyan. Tingkongan ukuran patah bingkolan Simpang Dama bèk ilèe ureueng bui habéh ikoh nyan ban patah. Sabab na keujadian, ilét bui rot déh krueng. Bui rusak hana maté. Ilangoe rot noe krueng, pah ikeue rumoh kamoe, jalan Medan Banda Aceh. Watèe neuk koh bingkolan Simpang Dama arah u Lhoksukon, arah u Lhokseumawe, habéh koh. Tupat ijak bui, lam rak mi maté bui. Nyang keujeuet igelar bingkolan Simpang Dama, bèk ilèe ureueng bui habéh koh. Nyang peureulèe keuneuk peugah mak, pajan-pajan neulewat u Lhoksukon, na syara neuhideh, nyoe keuneuk peugah. Soe syara nyang pak nyoe Teungku Yusri? Ilôn watèe kupeugah nyoe mak kon galak-galak ku, kon lagèe ureueng peutaba bu keunan. Dipajoh bu. Taseuôt tanyoe kupajoh. Gigét nyan ilôn kupeutaba keumangat, ilôn pih kupajoh keumangat. Toh. Nyoe kon keumangat-mangat, mak. Watèe neulangkah keudeh, asai ka troh Simpang Dama, lewat Geudong Pasè, lewat Simpang Cibrek, lewat Simpang Ulien, nyan ka Simpang Dama. Peue-peue lé singoh mak bak aneuk intat linto barô, kadang-kadang boh soe ban Honda. Roh neujak sama-sama inong mugreb nih inan. Troh keunan bak Simpang Dama boh soe ban Honda. Neutanyong bak aneuk muda inan pat rumoh Teungku Yusri, pasti tunyok nyang pat. Nyan hu aju Honda keunan. Bèk neujak peugah, "Teungku, lôn si Fatma," nyan hana kuturi. Neupeugah, "Teungku, Trienggadeng punya barang." Eh, bro. Apa na? Nyan tinggai ku aju, yub bak kayèe nyoe binéh jalan tadakwah malam nyan. Cukup kompak ureueng droeneuh, cukup bangga ku ilôn watèe ku dakwah. Hantom kurasa lagèe nyoe. Óh lheueh nyan na ié nyoe lom. Nyan na mabök ié nyan? Ha. Nyoe bungong nyoe, bungong nyoe mak nan tujan teuingat ku watèe malam phon nyoe. Watèe kutamong lam kama malam phon meulhat bungong, alah hanjeuet teuingat pih. Karab na mi buka. Peue-peue lé singoh mak boh soe ban Honda. Tanyong pat Teungku Yusri nyang pat. Kon ka neupeugah, kiban kak. Alah ai Teungku, kuwoe nyang intat barô Teungku u Lhoksukon. Jadi, ka boh soe ban Honda Teungku. Pakon neuklik. Dompet-dompet Teungku ka gadôh. Nyan kan bahasa halus. Dompet ka gadôh, makna péng hana lé. Oh, peue tamong ilèe? Tamong ilèe, manoe-manoe, pajoh bubu seumayang mugreb, eunteuk lheueh mugreb, ban nyan dapat tatempéh. Dompet, tabloe laén. Asoe mita keudroe. Meunan lah kira-kira. Nyoe bak Pak Geuchik ka na leumbôi. Soe-soe nyang lewat keudeh singoh telepon. Bèk troh u teumpat neutelepon, asai ka troh u gudong, ka iék tutoe nyan telepon, "Teungku Yusri, kamoe nyoe meuneujak keunan, bak pat droeneuh?" Lôn meunyoe hana di luwa, berarti lôn bak keudè Simpang Dama. Nyan biasa lôn ngon aneuk muda. Lôn pos ngon aneuk muda biasa kuduek. Sabab meunoe, biasa lôn kumeungon ngon aneuk muda, aneuk muda nyang ka mabök-mabök. Sabab awaknyan hana soe meungon ku. Meunyoe meungon leubeh keudroe-droe meutamah reuloh. Jadi kutarek bacut-bacut. Bahkan ilôn pernah ipeugét hai bidang imum traweh gara-gara kumeungon awak mabök. Ipeugah lôn ka mabök. Hai bidang imum traweh, hanjeuet dong Gusri imum traweh. Han kabi geutang, kajok keumah keuh. Uroe nyoe barô meubukti atra nyan. Awak mabök nyan uroe nyoe ka ibeuet, awak mabök nyan uroe nyoe ka seumayang, nyan barô meubukti. Ha, nyang keujeuet aneuk muda nyang reuloh-reuloh bèk tapeujiôh, tatarek beutôi. Ha, meunan. Bukah. Nyan mak lôn peugah bak droen meunoe. Pajan-pajan neulewat keudeh, na syara ni Simpang Teuma. Soe? Teungku Yusri. Pakon ikheun Pasè Teungku? Gara-gara jak ngon Ilyas Pasè jameun. Soe Ilyas Pasè? Mantan Bupati Aceh Utara. Óh lheueh nyan Pasè nyan, wilayah Samudra Pasè nyan nan jameun. Nan jameun, nan keurajaan. Wilayah Samudra Pasè nyan nan keurajaan jameun. Dudoe tamong Beulanda balek Aceh Utara. Dumna jiôh Aceh Utara. Jameun kan Aek Samalanga Aceh Utara. Bireuen nyan dulu itu Aceh Utara, Bu. Ha. Bahkan uroe nyoe desa terbanyak di Indonesia adalah Aceh Utara. Desa terbanyak di Indonesia, Aceh Utara. Nyang keujeuet meunyoe ka meunang hideh, nyan hana peue na harab. Meunyoe ka meunang hideh lagèe Mualem baroesa. Asai ka meunang i Pasè, nyan laén deungon cok ju sepat sagai. Oke, bro? Bukah. Ah, bukah. Beuet jaroe tapajoh na, bèk panyang that. Oka mak nyoe bacut treuk. Keubeutulan mak lôn seuréng lôn dakwah sidroe mak. Nyoe malam nyoe pih sidroe. Sidroe lôn beurangkat. Malam nyoe mak lôn ié u Banda. Nyang peureulèe kupeugah mak, neumeudoa lôn beuseulamat lam peurjalanan, ka troh lôn jak, beutroh lôn woe, ban dua boh nanggroe beu Allah peulihara. Amin. Nanggroe donya, nanggroe akhirat beumeusapat geutanyoe singoh lam syeuruga. Amin. Keumudian mak neumeudoa keu lôn, lôn beumudah raseuki, beuteutap lam ibadah, beuseulamat iman. Amin. Ha, iron hom neuh. Jeuet meunan. Jeuet meunan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah kamoe ya Allah di meunasah keudè Trienggadeng malam nyoe ya Allah nyang peugöt dakwah luar biasa ya Allah. Nyoe malam nyoe ya Allah deungon beureukat kamoe peubuet peugöt uroe lahé Nabi, peurayeuk uroe lahé Nabi ya Allah. Kamoe masyarakat meunasah keudè Trienggadeng dan umum jih masyarakat nyang hadir malam nyoe ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureueng syik kamoe ya Allah. Neupeumudah raseuki kamoe ya Allah. Neupeuteutap kamoe dalam ibadah ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman ya Allah. Nyan ka lheueh kumeudoa. Ha, bèk neupeugah teuk hana kubaca doa, sabab singoh na awak bangai peugah. Dakwah beuklam hana geubaca doa ujoe. Nyan kan doa nyoe. Sabab hana basa Arab. Man daripada na timoh fitnah singoh tabaca basa Arab, nak ikira nak na doa. Nyang keumeunang. Beuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa salamatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal mauti, wa rahmatan indal mauti, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma adfa' 'anna al-ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fahsya'a wal munkara wal baghy, was suyufal mukhtalifata was syada'idal mihana ma dhahara minha wa ma batan, min baladina hadza khassah, wa min buldanil muslimina 'ammatan, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca Fatihah lhèe ba habéh, kemudian tameuseulaweuet juga teupeu, baru sama-sama tawoe. Alhamdulillah. الرحمن. إياك نعبد. اهدنا الصراط غير المغضوب. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak dan ayah sekalian, ateueh segala kekurangan, kejanggalan nyoe bri that ulôn tuan lakée meu'ah. Maka 'oh noe keuh mantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.